Este animal parece tierno e inocente, pero esconde secretos que casi nadie conoce. La nutria pasa gran parte de su vida en el agua y es una de las criaturas más inteligentes del reino animal, capaz de usar herramientas como piedras para romper conchas mientras flota. Pero lo más sorprendente es que cuando duerme, se toma de las manos con otras nutrias para no separarse y mantenerse a salvo. Y aunque se ve adorable, también es una cazadora ágil y rápida, con uno de los pelajes más densos del mundo que la protege del frío extremo. Las nutrias no solo sobreviven, han convertido el agua en su hogar perfecto. Sígueme para más datos curiosos del mundo animal curioso.